Me da mucho gusto acompañarlos en este momento tan bonito para Casa Otoch. Están por vivir una experiencia inolvidable viajando a la Riviera Maya a través de este tren. A ustedes, muchachos y niños de Casa Otoch, quiero decirles que disfruten muchísimo este viaje, que se diviertan, que aprovechen cada momento, que conozcan nuevos lugares, que se porten también muy bien. Quiero que regresen con historias, recuerdos y sonrisas que nunca olviden. Ustedes merecen este tipo de experiencias. Junto a mi esposo, el gobernador, y todo el equipo de Casa Otoch, seguiremos trabajando todos los días para que ustedes sigan creciendo y sigan avanzando con amor.